Doh, doh tu kito tengok doh kau ni dak tahu atau kito jugo. Oh, dak tahu. Tengok ore ce ha. Nak mace ha kito. Adik-adik. Buat tahu kato kito tu, tu lagu mano bahaso? Kejut gak sekaligus. Sehari duo yang telah lepah baru ni, sangat dok geger riuh riah benar di dale media sosial. Keranonyo ado viral berkaite tete ado kereto nok gi ambik budok di satu buah kapong terletok di dale kawase daerah Benesta, wilayah Jala. Hari ni ambo ado maklumat ning lebih lanjut lagi, lagu manokoh cerito dionyo. Jom kito ikuti bersamo di dale page Rodi Official dan YouTube Insan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam hormat dan salam sejahtera. Ucap selamat kita berjumpa, selamat kita temu kembali dengan semua adik kakak, saudara mara hok mano selalu ikuti ataupun follow page ambo, Rodi Official dan YouTube Insan. Ambo ucap ribuan terima kasih banyak-banyak kepada semua adik kakak, saudara mara yang selalu ikuti page ini. Baik adik kakak, saudara yang ambo kasihi dan cintai sekalian, male ning ni kito nok mari ikuti satu perkembangan deh berkaitan tete dengan ning ni lah kes hok duduk geger di dale kawase tepak te rumoh kito sining ning ni. Ha, kes gapo dio adik kakak? Kes kereto ambik budok. Ha, tu dio keranonyo, sehari duo yang telah lepah baru ning ni dok geger dale Facebook kato ado kereto nok ambik budok di satu buah kapong yang terletok di dale kawase daerah Benesta, wilayah Jala adik kakak weh. Kato budok tu adik kakak baru kelik daripado sekoloh tadika, tibo-tibonyo gi napok satu buah kereto. Ha, gi napok satu buah kereto. Pah tu budok napok buah kereto ning ni, budok pun lari gi adik kakak sehinggo budok menangih. Sehinggo maso sekare lalo ni adik kakak, budok ning ni masih lagi dok lekak kurung kerano takutnyo adik kakak weh. Jadi masalah ni adik kakak, hanyo perkaro yang silap pehe sajo. Ha, hanyo perkaro yang silap pehe sajo, ore yang agak sajo adik kakak kato itu kereto nok ambik budok. Padahal sebenarnyo buke kali adik kakak weh. Tapi kito tak ado nok tuduh nok ambik saloh kepado sapo dio lah. Deh, berkemungkine kalu ambo duduk di dale situasi tu ataupun สถานการณ์ tu, kito pun duk agak semati tu jugo adik kakak. Deh. Ha, tu dio doh. Jadi adik kakak sebenarnyo buke kereto ambik budok kali. Ha, kereto hok demo duk silap pehe kato nok gi ambik budok sak ning ning ni. Deh, kereto itu adalah kereto mari madoh. Ha, mari madoh gapo dio? Untuk nok make teh. Kalu deh, untuk nok gi kelik make teh satu buah kapong, iaitu di kawase Jambu. Ha, Petaning ni adik kakak weh. Hari ni kito ado wawancara, nok mari kecek dengan ore yang disengko lah kato kereto nok ambik budok, lagu manokoh cerito maklumat dio. Jom kito ikuti bersamo dengan ambo di dale page Rodi Official dan YouTube Insan. Nok tanyo hok tu sikit lah, atau lagu mano tu cerito yo tu? Hok berlaku situ tu. Yo, yo. Oh, yo, yo bek ning mulo-mulo yo. Kito gi madoh ore make nasi kabu rumoh. Ore-ore ado kok tu lah. Oh, nok gi madoh lah itu. Oh, tapi ko satu tu, yo leh nok kelik doh. Oh. Ko kedriang tu. Oh, tu ko halo kelik. Oh, ko halo kelik doh. Hari gi madoh tu gi berapo ore hari tu? Gi duo ore ngan mok. Oh, gi ngan mok. Ha, kito bawo mok duk tepi. Oh. Pah hok buleh berlaku dah, buleh berlaku dah kato hok nok jadi buku kato nok ambik budok tu lagu mano tu cerito yo? Yo halo kelik, kito halo kelik molek yo, kalu tadika yo lek molek. Apo kito kelik waktu kito wak ko gi yo, ko mano. Tu gak lah. Molek gi pak temu kat budok tu. Yo molek kucing jale tana tu, lari tana. Oh. Pah kito slow, kito slow, slow kito tengok berserak tak kucing lepah doh ah. Slow tu kito pecek kere kucing lah. Oh, pecek kucing? Ha, pecek kucing. Oh. Yo anak kucing doh lah koh tu. Tak napok lah adik tu tu. Atau yo paling tak apo tu, molek kito tu nok gi tu napok yo lari kelik ke rumoh sekoloh mulo. Oh, tak ado turun kereto gapo kali? Dak, dak, dak. Slow ti nok tengok berserak atau kucing gi lepah lagi yo. Oh, jenguk tengok lek bawoh lah. Ha, tak buka pitu, tak buka apo lah. Tengok bek tu, tengok bek tu. Cermin buka dak tu? Cermin buka dak? Cermin dok raso. Oh, tak ado buka cermin dio lah. Oh, raso lah kadek, dak ingat. Dak necai jugok. Hari tu tu hari gapo? Sabtu ke Ahad? Hari Sabtu lah, hari Sabtu. Oh, hari ngaji tadika ni. Lepah tu napok budok tu lari hari tu? Budok apo ore hari tu? Ko napok tu napok yo jale sore yo. Oh, sore yo. Ko lah tu ramai ko. Oh. Napok tekoh tu, napok bo budok napok kito, yo paling lari gi ko muko lah dio semula. Ha, napok yo paling ita masuk dale keto tu yo wak muko bek ko maso pun nok tiok bek tu lah. Oh, sepatutnyo tiok dah gamba tu. Kito pun dok mikir po li lah. Kakak tu gi lalu dah. Oh, tengok dio cuming, tengok. Pok yo lari gi ke sekolah mula. Oh. Jadi kecek mudoh-mudoh ko hari tu, tu lari ko kucing yo lah ni. Ha, itu berik ko kucing. Oh, berik ko kucing. Oh. Lepah tu hok mari tahu kato jadi buku lagu ni, ni bilo tahu? Temarai lah. Oh, temarai tu duk geger efek dia. Temarai, ha. Ha, sopo nok seta ceng hari bah tu mene mari royak rumoh. Oh, tak buleh. Apo gi, kelik kijo. Buleh guano sopo tahu kato kito tu? Fak Dadu tahu kato abe? Yo. Dak sirak agak tu. Raso tengok di pai keto raso. Cek, ha. Oh. Ado กล้องวงจรปิด ko apo lah? Ado. Oh, lepah tu yo tu mari rumoh selalu mari. Ha, yo pesan, ha, yo pesan di sopo yo ring, lepah tu sopo yo ring mari royak di tok mene, tok mene mari rumoh, tu. Oh, jadi kito pun tekoh belum ado tu tak tahu apo, tak kuaso gapo perkaro, dak seko dah kato urusan antaro ni ni. Ha. Oh, dak seko tu nok ado ha ning ko, mako tok mene mari rumoh mulo-mulo ni. Kamak kito gi buat namo saloh, buat kereto derah ke, lako ไฟแดง ke, duk pehe tu mulo-mulo. Oh. Dak duk dak nok tu hari. Lepah tu mek ber di tok mene tu, gitu kecek ngan Dadu diri. Dadu yak ring lah. Dadu jamu. Ha. Dadu nesta. Oh, nesta. Oh. Bo tahu kato jadi buku gini ni kito raso lah mano tekoh tu? Oh, kejut jugo kito, ha bek ni yo buke hal leh bek. Ha, jalo. Pas kito, ore kito ramai gak ko tu lah. Oh. Ore mok bek tu. Oh, jadi wong sio lah lah ni lagi, ha. Oh, jadi wong do lah ko tu tu. Ha, takut nesta pun ado weh. Pah lah ni buku ni. Buku ni fak lek abe ni kecek dak lek keluargo yo lek nu? Kecek dah. Ah, pakak pasal gi mari dah lah. Keto manusio lah ni. Oh. Mok pun jadi kejut jugo yo lah yo tu. Oh, yo lah. Kito mano malai yo tu. Ha. Ya, ni. Ah, yo lah sungguh. Ha, serio-serio. Tapi kos tu banyak. Faham kecek. Kecek namo ramai. Oh, tekoh mulo-mulo tekoh dak tahu gapo mareng ni, demo duk pehe kato mek budok sungguh lah kemareng tu. Mujur kito pun. Oh, kito pun tengok. Belum dah tu kito tengok dah kau ni dak tahu atau kito jugo. Oh, dak tahu. Dio tengok ore cek, ha. Oh. Mancai betul mareng. Oh, nok mancai, oh, kito. Adik-adik. Bo tahu kato kito tu, tu dah ke mano raso? Oh, kejut gak kali gu. Jadi tak seko. Naleng be, ha bek ni be. Oh, ya lah, tunggu. Dok bek ni. Oh. Patut hari ni. TikTok semua tu. Ore duk ku ado temu anu, temu keto pelik-pelik beno su bede. Oh. Oh, naleng kito ni ni. Tido dak pernah malai dah. Oh, malai nok buleh tido pun. Patut ni sebai cai dah lah hinggo dah ni. Sebai cai dah sikit tapi ha keto yo lah. Tak waning lah nok gi mano keto tu. Keno ibung anu. Tak ado apo, demo pehe, demo tahu lah ko dah ado apo lah, insya-Allah lepah ado ning ni. Demo tengok kau gapo demo pehe dah raso lepah ado ning ni. Jadi hok sebelum daripado ning ni demo ado, demo duk komen dale Facebook, demo kato ore Sie buke Isle, ore Sie gapo tu. Dok nok kato abe sendiri ado. Buke, buke, buke. Pah regi ngan mok duo ore, ore bawok. Mok ore duk tepi. Pah kade tu kito tu sungguh. Pah keno mok kito, mok kito tak ado anak, kecek Sie, nok kecek Sie anu. Oh. Sungguh dah, ha. Okey. Akhir sekali ni Be nok royak gapo? Apo tu buleh บทเรียน gapo tek denge buku ni hari ni? Namo lah ni, keno ingat sikit lah. Keno tu sikit je, ha. Deh. Raso dok pernah lah nok gi jale mano. Tak po, yo pun tak po doh tu, yo pehe gi mari doh. Wak yo wak gitu pun yo buke gapo dok, yo silap pehe. Yo takut berlaku sungguh. Pehe. Ha, yo pehe tu. อาเบะ pun ช่วย supayo jadi สื่อกลาง ช่วย supayo ช่วยบอกต่อๆ กันว่า ไม่มีที่คนรักเด็ก wek tu. Insya-Allah, insya-Allah. Kak, kito nok klip royak gitu ni. Jadi kato kito ni jadi เป็นภัยอันตรายต่อสังคม kato jadi แก๊งลักเด็ก wek tu. Oh, insya-Allah pah pado ni demo dok pehe gitu doh. Yo, jadi wek, ho, marah jadi wek, ore tuo pakat ado pio tido wek tu. Oh, kejut ni. Ha, kejut, ha, kato kito, kato, ha, dok gi ambik budok lah, kato siak, kato nok wak geno ni, dadu poto, kato. Ha, kito ore kapong, ore kapong wek, supayo tahu gapo wek tu. Ha, nok gi supayo, ha, nok gi ช่วยเหลือ ke, nok gi kecek nge pio, pio nok di สื่อกลาง wi kito wek tu, kito takdok pio pandai wek tu. Yo, pehe sini kak buku ni, yo lah sungguh. Ha, mitok lah Abe tu jadi สื่อกลาง, mitok tulong tek kito, kito tak tahu nok gi เรียกร้อง mano, nok gi โฆษณา mano, takdok roh wek tu. Yo, kito nok ambik hok kak kecek ni, kito mari lepah dale Facebook, wi demo pehe denga suaro kak sendiri. Ha, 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 ha. Supayo ช่วย tek lah, kito ni ไม่ใช่คนผิด tapi kito กลัว lah ที่จะออกแบบรถ kito ni kito takut lah nok แบบจะออกไปไหนตอนไหน kito ไม่กล้า lah, kito กลัว. Oh, tak po kak, doh takut doh lepah pado ni, สังคม pehe doh kak. Ha, ha, mitok wi สังคม pehe kito, tek kito, kito ไม่ใช่คนผิดนะ Kito เป็นผู้บริสุทธิ์ wek tu. Yo, demo pehe lah. Tapi สังคม ti แบบ ho supo ตีตรา lah, kito kato supo kito baco pak. Ha, jelo doh, ha, kato tu wek tu. Ha, wek tu. Ha, ไม่ฟังก่อนว่า ha, ความจริง wek no, ha, wek no, tapi ni mujur lah Abe tu mari ni supo เป็นสื่อกลาง kito mujur wek kito kato รับ lalu, รับ lalu kato. Ha, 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 kito pun nok wi seba bendo gini, nok wi denga muluk kak. Kalu kito royak pun buleh royak gitu, tapi kalu bo denga suaro kak royak ni, jadi ko tamboh keyakine lagi. Ha, ha. Insya-Allah kak selesai. ให้ kito ni ให้ความกระจ่าง kito tek wek tu, ให้ความยุติธรรม ko kito tek. Insya-Allah jayo, selamat, selamat. Yo. Okey, okey. Ya, terima kasih tu kak ya tu. Baik dek kakok, demikian itu adalah sedikit sebanyak saja yang kito buleh mai berkongsi. Kito buleh kecek kiro dengan ore yang disyoki lah. Ore yang duk diseko katonyo ore nok gi ambik budok. Ha, sebenarnyo buke kali adik kakok dok. Ha, seperti dio royak saat ni lah. Kato dio ni nok mari madoh dengan waris-waroh dio di kawase satu buah kapong, di daerah Benesta, wilayah Jala adik kakok, hanyo disilap pehe sajo adik kakok dok. Mako alhamdulillah doh lah, kito pun sudoh dapat kenyatae kato itu kereto ore biaso, buke kato kereto nok gi ambik budok, nok gi wak gapo dio dok lah. Ore mari madoh di masjid adik kakok dok. Semuo maklumat saat ni kito pun telah denga doh penjelase di dale klip video ambo hari ni adik kakok dok. Deh. Mako masalah ni, mungkin kalu anok ambo ataupun waris-waroh kito ko duduk di dale situasi tu saat ni pun, kito duk sangko kato kereto ambik budok jugo adik kakok dok. Jadi masalah ni tak keno bose gapo dio lah. Jadi buleh uka masalah gi mari doh adik kakok. Si ore yang keno syoki sendiri pun hok telah kecek dengan kito saat ni pun, buleh sega hati doh. Ha, tu dio buleh nok gi mano gapo tak apo doh lah. Deh, keranonyo ore pehe belako doh dale masyarakat. Mako kito pun jugo berharap lah sedaro maro kito hok mano duk ikuti klip video ni, pakat kito share gi berama-rama dan untuk nok wi ore ni ado kepehame bendo yang sejati. Ha, tu dio kerano nyanyo jugo adik kakok, kito tak kato jugo kepado si keluargo hok ore yang disyoki saat ni ni. Ha, ore hok keno สงสัย kato nok gi ambik budok saat ni, kito tak kato ke dio adik kakok. Ha, apabilo demo kato ha kereto lamo ni, lamo ni, jadi tak berani jugo lah nok gi ke mano-mano ni, jadi takut gerung jugo. Mako selepah pado ni, kito beraso lah, kito berharap lah kato masyarakat kito ake seba klip video ni, deh, lepah tu kito beri kepehame kepado masyarakat dengan secaro luahnyo adik kakok dok. Insya-Allah kito ake klip mai berjupo lagi dengan ambo di dale klip video, dale page Rodi Official dan YouTube Insan. Hari ni ambo ucap ribue terimo kasih banyak-banyak kepado semuo adik kakok yang sudi ikuti. Jupo lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.